Puila ono chwng chini hasteni oboni yagulo nangkuknai Tiprasa Hamkrai Bedekni Montri Borom Gwnang Mwchang Mebar Kumar Jamatia sir no khum bwthuk swkang rwwi tei aboni yagulo risa rwwi nangkuklainai. Oboni yagulono chwng lamsoklainai Autonomous District Council ni CEM Borom Gwnang Mwchang Purno Chandra Jamatia sir no. Oboni yagulo Autonomous District Council ni MDC Borom Gwnang Mwchang Ganesh Debbarma sir no tabuk puila o khum bwthuk yapharwi tei aboni yagulo risa yapharwi lamsoklainai. Oboni yagulono chwng lamsoklainai Jamatia sir tei logio Autonomous District Council ni CEM tei Autonomous District Council ni MDC tei joto narwai khachuk narwai motom song tongbaio. Tini Janajatiya Gaurav Divas hwnwi songsajak All India ni no. Tini chini o Khumulwng Noai Auditorium bo haino songsajak. O songsajakni chief guest borom gwnang Biplab Kumar ji, tei bo phai manjak phainai chini Tiprasa Hamkrai Montri borom gwnang Mebar Kumar. Ang phai manjak phaijak Tribal Welfare Department ni wngwi Director borom gwnang Bishal Kumar, tei bo Additional Director Tribal Welfare Department Anando Jamatia, jotono ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharwi tinini o salo norokni bwskango kisa kok sawano. Chwng puila o especially oroni student rokno ang koinani muchugo je tini Gaurav Divas hwnwi Birsa Munda achaimani salno palai thani o nirok participate khai phaimani. Kaisa kaisa chini leaders rokni khuktwi nirok kok kaham khwnai thangnai, inspiration manai. Birsa Munda wngkha uklok ongslojak kaisa bosongni dopha. Bo Munda wngwi deshni bangwi choba khaimani ya. Bo Indian ni freedom fighter, yoksa thani o boni onek bhumika tongo. Bharatni itihas o British yakni yoknani hwnwi je choba khainani bisingo Birsa Mundani bumung bo kuchuk okhoro rangchak aikhor bai swijak tongo. O rangchak aikhor bai swijakni bangwino tini chwng boni salno palainani hwnwi kuthumlaima tongo. Birsa Munda 25 bosoro se je boni samung kaham tangwi thangmani, mohan bekti rok sai kwlangmani tongo. Dophani bangwi, deshni bagwi samung tangnani bangwi 100 bosor thangnani nangya hwnwi. Tini bo proman khai kwlangkha. Bo 100 bosor thangya, 25 bosorono bo je Bharatbasini bagwi je samung tang thangmani, boni je samung, bono chwng kusung kusung muito khlaithai. Tani hinkhe je boni samung dophani bangwi, sudu Munda jatini bangwi ya, sudu Bharat borshoni borokni bangwi ya, pura world ni history o no bo khoroksa freedom fighter omo hai inspiration phunuk langkha, nijeni hani bagwi, deshni bagwi, dophani bagwi samung tangnani hinkhe boni thani o kwbangma swrwngjaknai tongo. Bo ongklok ongslojak, aswk sikhi tongya, bwhai lekha kwrwng wngya. Tophano bo boni buini sasono tongni muchungya wngmani. Omo kaisa boni chwrai phoroni simi no boni kaisa uansukmung tongo. British bai sason khaijak kha, suson khaijak kha, boni amchaio kuno kwbangma development wngya, siksa manya, education ni facility kwrwi, health care ni be omo hai. Hani bangwi bo uansugo, boni feelings phaio, bo boni life no dedicate khainai dophani bagwi, deshni bagwi hwnwi tini choba khaimani bagwino tini chwng o jagao boni mungwi Gaurav Divas hwnwi palailaima tongo. Agini je kwdwngma Indian sason khai thangnai rok, Birsa Munda no hoito o jagao dorja roliya, tini je dorja romani jaga. Hoito tini boni mungwi Gaurav Divas hwnwi palaijakmani bisingtwi teibo ungklok ongsloi tongnai jatirok inspiration phainai je chwngbo dophani bagwi samung tangkha hinkhe India government, Bharat Sarkar omo hai kheno morjada rwnai. Chwngbo haino Tiprasa bosongni lukurokno bo ang koinani muchugo. Public ni participation nango, jekono sorkar, jekono sorkar ni facility manani, jekono sorkar ni sujog subida nanani hinkhe sudu neta montri simi ya. Public ni participation nango. Nini amchaio bomo hai bebosta nang, abo chwng minister rok bai kok salaini nango, officer rok bai kok salaini nango. Kwbangma nini ministry level ni je samung khainai rok bai malaiwi kok salaini nango. Tini Facebook rogo gali roi tonglaima bai wngya. Oro jaga hai khe wngnani nango, oro jaga hai khe khainani nango. Chini lamani bebosta kwrwi, twini bebosta kwrwi. Chwng Facebook o hwnkhe kwbangma comment nugo. Phiyaba nirokni bo aswk daityo tongo je chini tini CM tongo, ang ADC ni CM tongo, Tribal Welfare Department ni minister tongo. Nirokni bo aswk samung je chini samung tongmani hai. Bomo hai jagao bahai khe samung khaini nang. O nirokni idea, nirokni suggestion, nirokni participation belai khe nango. Hai khe chwng chini rajyono, chini dophano chwng bwskango agogwi thangmaya. Tini ungklogo salainai, kutuklainai omo hai bai ya. Hani bang chwng o uansukmungno bwskango nawino phainai salo chwng agokni nango je Birsa Munda hai aswk ungklok ongslojak kaisa dophani borok si kaisa Bharat borshono phiyoknani imang nukma hinkhe chwng chini rajyoni, chini oro ungklok ongsloi tongmani no chwng bwskang agok rwnani bagwi tani samung khaimaya khanai ba. O uansukmungno twiwi bwskang agok lainai. Jotono hambai, khulumbai kha.